בעזר השם מסכת קידושין דף לג, מיר שטייען דף לב עמוד ב', די לעצטע שליש פון דעם עמוד, תנו רבנן, שטייט אין די הייליגע תורה מפני שיבה תקום, איז די לשון הפסוק אין קדושים דארט נישט מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן, ויראת מאלקיך אני ה'. שאלה איז, ווי טייטשט מען דעם פסוק? איז די ערשטע שיטה לערנט אזוי, מפני שיבה תקום, יכול אפילו מפני זקן אשמאי, אשמאי מיינט א שוואכע, ממש עם הארץ מיט אלעס, שיבה, שיבה פשט איז, טעכניש די יארן, א רשע עם הארץ, דאס איז די טייטש אשמאי, ניין, רשי זאגט, אשם רשע ועם הארץ. איז איז וואלט איך געמיינט אז שיבה מיינט אלעמען, ווייל די ווארט שיבה מיינט סך הכל אלט, טעכניש ער איז אלט. תלמוד לומר זקן, ואין זקן אלא חכם שנאמר אספה לי שבעים איש מזקני ישראל, און דארטן זקני ישראל מיינט דאך ממש די גרויסע די אויסגעקליבענע פון די סנהדרין, איז אויב אזוי דא אויך מיינט זקן אזוי, קומט אויס אז מיר קומען צו צו דעם מסקנא אז וועלכע סארט שיבה דארף מען אויפשטיין פאר אים, נאר א שיבה וואס ער איז א תלמיד חכם. דאס איז די ערשטע שיטה. רבי יוסי הגלילי אומר, מען קען עס לערנען פון די פסוק אליינס אן א גזירה שווה. אין זקן אלא מי שקנה חכמה, שנאמר השם קנני ראשית דרכו. איז אויב אזוי, קומט אויס מען דארף נישט אנקומען אז דא שטייט זקן און א צווייטע פלאץ שטייט זקן און דארטן האט עס געמיינט, וואס דארף אנקומען צו א צווייטע פלאץ? זקן איז נוטריקון זה שקנה חכמה און פארטיג. ביידע לערנען אז מען דארף נאר אויפשטיין פאר א שיבה וואס ער איז א זקן, שאלה איז צו מען דארף אנקומען צו א אנדערע פלאץ צו לערנען וואס איז די טייטש זקן. זאגט די ברייתא יכול יעמוד בפניו במקום רחוק, אפילו גלייך ווען דו זעסט אים ווען ער איז ווייט, תלמוד לומר תקום והדרת, לא אמרתי קום אלא במקום שיש הידור, אז מען זעט, ס'איז ניכר אז פאר אים ביסטו אויפגעשטאנען, אויב קיינער כאפט נאכנישט וואס איז געווען דא, האסטו אים נישט מכבד געווען, דארף מען טאקע ווארטן און אויפשטיין ווען ער קומט, לפי ווען ס'איז שוין ממש נאנט. יא. יכול יהדרנו בממון, אפשר מיינט דאס והדרת מיט געלט, גאנץ אסאך וואלטן געוואלט אז דאס זאל זיין טייטש. גיב אים געלט, די ערשטע זאך. והדרת, ניין, תלמוד לומר תקום והדרת. דאס הייסט מיר נעמען דעם פסוק, הגם אז תקום גייט אויף פריער והדרת גייט אויף שפעטער, מאכט מען א היקש, א היקש אין דעם זעלבן פסוק אליין. וויבאלד ס'שטייט תקום לעבן והדרת, מה קימה שאין בה חסרון כיס, אויפשטיין איז אויפשטיין, אויף הידור מיינט שאין בה חסרון כיס, נאר ס'מיינט צו מסביר זיין ווי אזוי אויפצושטיין, אזוי מיר האבן געלערנט יעצט אין די ברייתא, אז שטיי אויף ווען ער איז ממש דא, כדי מ'זאל זען אז ביסט אויפגעשטאנען פאר אים. יכול יעמוד בפניו מבית הכסא ומבית המרחץ, אויך דארטן אויב ער האט אים דארטן געטראפן, תלמוד לומר תקום והדרת לא אמרתי קימה אלא במקום שיש הידור, זייער אומבאטעמט, ער מאכט א גאנצע מצב אין אזא מין פלאץ, ס'דארף מער זיין נישט באמערקן, פארדעם דארטן איז נישט קיין קימה שיש בה הידור. אה. ער זאגט, ער זאגט אז ס'איז דא א נהג אויפן אוטובוס, וואס גיבט זיך אזא שטעל אויף די נהג ווען ס'קומט אריין א עלטערע איד. בסדר, דאס איז א קימה שיש בה הידור. יכול, ס'טאר אבער נישט זיין קיין סכנה. ער פרעגט אויב ער זעט אים נישט, ער איז תוך ד' אמות, אבער ער האט נישט געזען זיין טאטע. די טאטע זעט נישט דעם קינד? ס'האט נישט קיין קשר. ס'האט נישט קיין קשר, ס'האט אין די הארץ, דו דארפסט אויפשטיין. יא אבער ער זאגט אז ס'דארף זיין מיט די אויגן. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, יכול יעצום עיניו כמי שלא ראהו. א אינטערעסאנטע יכול. יא. די גמרא באלד גייט טאקע פרעגן די קשיא, כ'מיין מיט א יכול מ'זאל נישט מאכן קיין שפיצל און ווארפן א טאמאטע אויף די מגיד שיעור. וואס איז די יכול? יכול איך וועל פארמאכן די אויגן און כ'וועל און כ'וועל נישט אויפשטיין. תלמוד לומר תקום ויראת דבר המסור ללב. וואס הייסט ווען ווען מען נארסט אפ נעמען בו ויראת מאלקיך, דער אייבערשטער ווייסט צו דו האסט באמערקט אדער נישט. יא, באלד גייט מען דרש'נען נאכאמאל די ברייתא. דא מיר האלטן אינמיטן די ברייתא. רבי שמעון בן אלעזר אומר מנין לזקן שלא יטריח. די זקן ער פון זיין זייט האט ער אן אחריות נישט צו מטריח זיין אנדערע, תלמוד לומר זקן ויראת, ער זאל אויך האבן די ויראת, ער זאל נישט מטריח זיין אנדערע, ער זאל נישט טון פעולות וואס איז מטריח. יא. שיבה מיינט פון זיבעציג און העכער, אזוי שטייט אין רא"ש, אזוי ווערט גע'פסק'נט אין שולחן ערוך. ס'דא א שיטה פון זעכציג. א שיטה פון זעכציג, אבער אזוי מיינט שיבה פון זיבעציג יאר אלט. 100%. יא. איסי בן יהודה אומר, מפני שיבה תקום אפילו כל שיבה במשמע. או, איז דא האסטו א שיטה וואס דינגט זיך. סיי תנא קמא און סיי רבי יוסי הגלילי האבן געלערנט אז מען דארף נאר אויפשטיין פאר א שיבה וואס איך איז א תלמיד חכם. די ויכוח צווישן זיי איז נאר געווען צו מען דארף אנקומען צו א גזירה שווה וואס איז די טייטש פון די ווארט זקן. אבער איסי בן יהודה באמת דינגט זיך און ער לערנט אפילו כל שיבה במשמע אפילו ממש א רשע ועם הארץ. שוין. ביז יעצט איז מען געלערנט די ברייתא און יעצט קומט אזעלכע גמרות מען גייט דורך שטיקל שטיקל גוט מסביר זיין די ברייתא. די ערשטע שאלה איז, רבי יוסי הגלילי היינו תנא קמא, לכאורה וואס איז די חילוק צווישן זיי אין הלכה? ביידע האבן געלערנט אז מען דארף נאר אויפשטיין מפני שיבה וואס ער איז א תלמיד חכם. מ'האט טאקע באמערקט אז די חילוק איז צו מען דארף עס לערנען פון די פסוק פון זקני ישראל אדער נישט, דאס ווייסן מיר, מיר פרעגן נאר במאי נפקא מינה למעשה, ענטפערט די גמרא, איכא בינייהו ינק וחכים, די חילוק וועט זיין א חכם וואס ער איז יונג, און ער איז א תלמיד חכם אבער ער איז א יונגער, תנא קמא סבר ינק וחכים לא, פארוואס? ווייל סוף כל סוף לערנט ער עס פון זקני ישראל, און דארטן די מציאות איז געווען אז זיי זענען באמת געווען עלטערע, די משמעות הפסוקים אז זיי זענען געווען זקני העם, און אזוי אזוי, אויב מען לערנט פון דארטן דארף מען נישט אויפשטיין פאר א יונגע תלמיד חכם, רבי יוסי הגלילי סבר אפילו ינק וחכים, ווייל ער לערנט נישט פון קיין שום אנדערע פלאץ נאר פון דעם ווארט זקן, זקן מיינט זה שקנה חכמה. זה שקנה חכמה, כ'מיין, אויב ער האט די חכמה, די שאלה איז ווי מעסט, ווי מעסט מען, שיבה האט מען געזאגט זיבעציג, זיבעציג איז זייער קלאר, ער איז זיבעציג. איינער וואס ער איז זיבעציג און ער איז נישט קיין עם הארץ, שוין, אבער איינער וואס ער איז יונג, מהיכי תיתי איז א תלמיד חכם. די שאלה איז צו ס'גייט אריין מיט די כללים פון תלמיד חכם פון כל התורה כולה, דעמאלטס, דעמאלטס האבן מיר נישט היינט א תלמיד חכם. היינט דער רב הגאון זאגט מען אויף איינער וואס קען א משנה, כ'מיין, ס'איז ליצנות איז נישט קיין ווארט. זאגט די גמרא ווייטער. יא, עס קען נישט זיין אז ס'מיינט סתם איינער וואס מ'רופט א תלמיד חכם, ווייל אויב אזוי וואלט מען געדארפט אויפשטיין פאר יעדער דאס, און מ'דארף, עס איז נישט די הלכה, זיכער נישט. זאגט די גמרא ווייטער, מאי טעמא דרבי יוסי הגלילי? וואס איז די טעם פון רבי יוסי הגלילי פארוואס האט ער געטייטשט זה שקנה חכמה אז ס'מיינט דעם יונגע אויך? אמר לך רבי יוסי הגלילי זאגט דיר אי סלקא דעתך כדקאמר תנא קמא אז מ'רעדט דווקא איינער וואס ער איז א עלטערע אם כן נכתוב רחמנא מפני שיבה זקן תקום והדרת. דאס הייסט, לויט די תנא קמא דארף מען באמת האבן ביידע זאכן, ס'דארף זיין א שיבה וואס דאס איז זיבעציג, און בנוסף לזה מוז ער זיין א תלמיד חכם, ווייל אזוי וואלט דאך אויב אזוי געדארפט שטיין אין די פסוק מפני שיבה זקן תקום. מאי שנא דפלקינהו רחמנא, מוז זיין, זאגט רבי יוסי הגלילי זייער געשמאק, למימר דהאי לאו האי והאי לאו האי, דאס הייסט א שיבה, דאס הייסט בעיקר וויל ער זאגן אז א ינק וחכים אפילו ווען עס איז נישט קיין שיבה דארף מען אויפשטיין, יא, די אמת איז די אנדערע האי לאו האי איז נישט אזוי פשוט, פארוואס איז דאס נישט אזוי פשוט? ווייל א שיבה וואס ער איז נישט קיין קונה חכמה, דארף מען נישט אויפשטיין לויט רבי יוסי הגלילי אויך נישט, ווייל ער האלט נישט ווי איסי בן יהודה אז מען דארף אויפשטיין פאר יעדן שיבה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ותנא קמא משום דבעי למיסמך זקן ויראת, זאגט יעצט די גמרא אזוי, ותנא קמא וואס האט געהאלטן אז מען דארף זיין א שיבה מיט א זקן, איז פארוואס טאקע שטייט נישט מפני שיבה זקן תקום? לויט רבי יוסי הגלילי איז זייער געשמאק, אבער לויט תנא קמא דארף ער דאך באמת האבן ביידע, ענטפערט די גמרא, משום דבעי למיסמך זקן דיראת. מ'האט געוואלט פארדינען וואס מ'האט פריער געזאגט אז דער זקן דארף אויך אכטונג געבן נישט צו מטריח זיין אנדערע, איז ווען איך זאל שרייבן מפני שיבה זקן תקום, שטייט דאך נישט זקן לעבן ויראת, פארדעם האט מען געלאזט דעם זקן שפעטער, והדרת פני זקן ויראת מאלוקיך. זאגט די גמרא ווייטער, ותנא קמא מאי טעמא, פארוואס האט תנא קמא דווקא געוואלט לערנען אז זקן מיינט נישט זקן א יונגע, נאר עס מוז זיין א עלטערע, ענטפערט די גמרא, אי סלקא דעתך כדקאמר רבי יוסי הגלילי, אז זקן מיינט אפילו א יונגערע און שיבה מיינט די עלטערע, איז לויט רבי יוסי הגלילי איז שווער פארקערט, מיר גייען אריבער ל"ג ל"ד, אם כן נכתוב רחמנא מפני שיבה תקום והדרת, תקום והדרת פני זקן. דאס הייסט ס'וואלט געדארפט שטיין קימה מיט הידור סיי ביי שיבה און סיי ביי זקן, ווייל באמת איז דא צוויי הלכות, די יונגע מענטש דארף מען מקיים זיין דעם קימה שיש בו הידור, און חוץ פון דעם דארף מען מקיים זיין מיט דעם עלטערן מענטש. פארוואס שטייט נישט אזוי? ומדלא כתב הכי שמע מינה חד הוא, אז עס איז איין מענטש, אויב דו ביסט א שיבה פלאס דו ביסט א זקן, אויב דו האסט ביידע זאכן, דעמאלט דארף מען אויפשטיין פאר דיר, פארדעם שטייט נאר איין מאל די ווערטער תקום והדרת. בקיצור ס'איז געבליבן א מחלוקת לגבי דעם ענין פון פון ינק וחכים איז געבליבן א מחלוקת. למעשה ס'קוקט אויס אז מ'פסק'נט אז מ'דארף אויפשטיין אפילו פאר דעם ינק וחכים, ווייל אזוי שטייט אויס וואס ברענגט די שולחן ערוך גייט אראפ אויף די ווערטער. א גרויסער תלמיד חכם. אמר מר. מ'קען זיך אבער טועה זיין אין א גרויסער תלמיד חכם. ווייסט פארוואס? ווייל אמת'ע תלמידי חכמים, זיי קענען דער וואס מיינט מ'איז א, זיי ווייסן אז יענער איז נישט באמת א תלמיד חכם. אז ער האט באקומען א שטעלע, אקעי. אז ער האט באקומען א שטעלע. דאס זאג איך דיר, איינער וואס איז א עם הארץ, ער מיינט אויף יעדע קליינער אז ער איז א תלמיד חכם, ווייל ער קען מער ווי אים. א תלמיד חכם, ער שמעקט אין איין מינוט צו יענער סתם ווארפט די דריי ידיעות וואס ער ווייסט, צו ער האט זיך געגרייט, אדער פשט איז ווייל ער איז באמת א תלמיד חכם. אמר מר, יכול יהדרנו בממון, תלמוד לומר תקום והדרת, מען גייט שטיקל ביי שטיקל ביי די ברייתא, די ערשטע שטיקל האבן מיר מתקן געווען, לאמיר געדענקען, די ערשטע שטיקל האבן מיר מתקן געווען אז די מחלוקת תנא קמא רבי יוסי הגלילי איז ביי ינק וחכים, דאס איז געווען די די גמרא האט עס צוגעלייגט, ובנוסף לזה האבן מיר געזען אויך די סיבות פארוואס יעדער איינער האט געהאלטן אז דער פסוק איז מער מדויק ווי זיין זייט, ווייל ס'שטייט נישט מפני שיבה זקן תקום, אדער לויט די אנדערע ווייל ס'שטייט נישט מפני שיבה תקום והדרת, תקום והדרת מפני זקן. נו יעצט גייען מיר המשך הברייתא, אמר מר, יכול יהדרנו בממון תלמוד לומר תקום והדרת, מה קימה שאין בה חסרון כיס, אף הידור שאין בו חסרון כיס, מ'גיט קימה, נישט א זאך וואס קאסט געלט. פרעגט די גמרא וקימה לית לית בה חסרון כיס, מני עסקינן דקא נקיף מרגניתא, אדהכי והכי קאים מקמיה דבטל ממלאכתו. מענטשן וואס יעדע מינוט איז זייער זייער טייער, ער מפסיק פון וואס ער טוט און ער שטייט אויף, למעשה ס'קאסט אים אסאך געלט. אפילו ווען א מענטש איז עוסק אין מאכן גאר גאר מדויק'דיגע בילדער וכדומה. יא, יהלומים דאך זיכער. לכאורה ליגט אין דעם אויך אז ווען ער שטייט אויף איז ער מפסיק, און ברגע וואס ער איז מפסיק, ביז ער גייט צוריק, ס'איז נישט, ס'איז זייער א איידעלע זאך, נו, ס'קאסט געלט. ענטפערט די גמרא אלא, מ'דארף זאגן אזוי, הקיש קימה להידור, מה הידור שאין בו ביטול, די לשון פון הידור מיינט, נישט מיט א זאך וואס האט א ביטול מלאכה, אף קימה שאין בה ביטול. איז לערנט מען ארויס א מענטש דארף נישט מבטל זיין ממלאכה צו אויפשטיין, והקיש נמי הידור לקימה, מה קימה שאין בה חסרון כיס, אף הידור שאין בו חסרון כיס. יא, עס קומט אויס אז למעשה דארף מען נישט אויפשטיין. מען דארף נישט אויפשטיין, ווייל מען לערנט ארויס נאך א הלכה אף קימה שאין בה ביטול. מכאן אמרו, אין בעלי אומניות רשאין לעמוד מפני תלמידי חכמים בשעה שעוסקין במלאכתם. ווייל ס'נישט דא קיין חיוב קימה ווען ס'איז דא ביטול מלאכה, און אז דו ארבעסט פאר יענעם און דו האסט נישט קיין חיוב טארסטו נישט, ס'גייט ס'גייט אפילו ווייטער. יא, איז האבן מיר אויב אזוי צוגעלייגט צו די ברייתא אז ס'איז דא למעשה נאך א לימוד וואס איז נישט געשטאנען אין די ברייתא, די פארקערטע פון די לימוד וואס איז געשטאנען אין די ברייתא. אין די ברייתא איז געשטאנען אז מיר שטעלן צו הידור צו קימה, אונז האבן צוגעלייגט אז מען שטעלט אויך צו קימה צו הידור, צו מוסיף זיין אז מען איז נישט מחויב אין א מצב וואס איז דא ביטול מלאכה. פרעגט די גמרא ולא, די בעלי אומנות שטייען נישט אויף פאר די תלמידי חכמים, והתנן, מסכת ביכורים שטייט ווען מען פלעגט ברענגען די ביכורים צו ירושלים איז געווען א גאנצע מצב, מען האט עס מעטר געווען מיט גאר שיינע זאכן, כל בעלי אומניות עומדים בפניהם, שואלים בשלומם, אומרים להם אחינו אנשי מקום פלוני בואכם לשלום, נו, זענען זיי אויפגעשטאנען פאר די תלמידי חכמים. אמר רבי יוחנן, בפניהם עומדים, בפני תלמידי חכמים אין עומדים, דארטן רעדט מען וועגן ביכורים. ביי ביכורים טאקע יא, פאר די מצוה, פאר א תלמיד חכם שטייט מען נישט אויף. אמר רבי יוסי בר אבין בא וראה כמה חביבה מצוה בשעתה, אשר מפניה עומדים מפני תלמידי חכמים אין עומדים. פארקערט, לערן ארויס א השקפה פון דעם, אז יעצט איז א מענטש האלט אינמיטן עוסק זיין במצוה, דארפסטו מורא'דיג מכבד זיין. ווי איז די הלכה אויב צוויי מענטשן ווילן ארויסגיין פון די שול, און דער עולם גייט יעצט שאקלען לולב, און דו גייסט נישט יעצט שאקלען לולב, א מענטש האט געקומען שפעט צום דאווענען, ער גייט יעצט ארויס סתם אזוי, ער האלט נישט קיין אתרוג ולולב אין זיין האנט, לכאורה מוז ער לאזן דער וואס גייט מיט די אתרוג ולולב ארויסגיין ערשט. א מענטש האלט א טלית. סתם מען כאפט נישט בכלל, די מח בכלל נישט פארנומען מיט שטוב, מען כאפט נישט בכלל. א מענטש האלט ביכורים, ער שטייט נישט יעצט ביי די מזבח מיט די ביכורים, ער ברענגט די ביכורים, ער האלט אינמיטן נאר די, אזוי ווי כאילו הכשר, איך מיין דאס איז די מצוה, זאל עס גיין ברענגען צו די מזבח. דא רעדט מען נישט וועגן ארויסגיין, אה, מען רעדט יא, ער פרעגט אז ס'דארף זיין עומדים מפניהם, פרעגט ער זאל זיין עומדים מפניהם אויך פאר הכנסת ספר תורה. עומדים מפניהם פון אינעווייניג דארף מען ארויסקומען, קען זיין. כ'ווייס נישט איך קען זאגן אויף דעם חביבה מצוה בשעתה, כ'ווייס נישט. זאגט די גמרא ודילמא שאני התם, למעשה זאגט די גמרא אז ס'איז נישט מוכרח דער ענין, ווייל קען זיין ביי מביאי הביכורים איז אנדערש, ווייל די גאנצע מעשה וואס מ'האט געמאכט אזא גאנצע מצב איז געווען דאם כן אויב מ'וועט איר נישט מכבד זיין אתה מכשילן לעתיד לבוא, מ'וויל זיי פשוט, ס'איז דא א עקסטערע אינטערעסע צו געבן א געשמאק פאר די מביאי ביכורים, אבער רגע וואס וואס א גרויסע טירחה. און מען דארף זיי מורא'דיג מחשיב זיין, זיי זאלן זיי זאלן עס וועלן טון נאכאמאל, זאלן עס געדענקען, ס'זאל זיין א גאנצע חשיבות. זאגט די גמרא אמר מר יכול יעמוד מפני בית הכסא ובית המרחץ, האבן מיר געלערנט פון תקום והדרת, ניין, נאר קימה אין א מקום אין א מצב וואס עס ברענגט ס'איז מעורר כבוד. פרעגט די גמרא ולא, אין א בית המרחץ דארף מען נישט אויפשטיין, והא רב חייא הוה יתיב בי מתכותא, רב חייא איז געזעצן אין די בית המרחץ, וחלי ואזיל רב שמעון בר רבי, ולא קם מקמיה, דאס הייסט רב חייא איז נישט אויפגעשטאנען, ואיקפד רב שמעון בר רבי האט געהאט א טענה, ואתא אמרה ליה לאבוה, קומען זאגן פאר זיין טאטע, שני חומשים שניתי לו בספר תהילים, כ'האב אים אויסגעלערנט תהילים, צוויי, בראשית מיט שמות, יא, צוויי ספרים אין תהילים, די אלע מדרש אגדה, ס'דא א גמרא, וואו שטייט דאס? אז ס'איז געווען א שאלה וואס מ'זאל לערנען די קומענדיגע לימוד, ר' שמעון בן רבי האט געזאגט מ'זאל לערנען תהילים, נישט משלי. זיי האבן זיך געדונגען, כ'מיין אפילו מיט רב חייא. ס'איז געווען א ויכוח וואס מ'זאל דא יעצט לערנען. ר' שמעון בן רבי האט געזאגט, עסט האבן אסאך א גרעסערע תועלת עסט לערנען תהילים, עסט קענען ווערן א איד פון דעם. יא, ס'איז א גמרא. איז ער האט געזאגט ולא עמד מפני. איז די גמרא זאגט אזוי וואס איז זיין טענה ס'איז געווען א בית המרחץ זעט מען פון דא אז מען דארף מהדר זיין צו אויפשטיין אויכעט אין א בית המרחץ ותו נאך א קשיא בר קפרא ואמרי לה רבי ישמעאל ברבי יוסי הוה יתיב בי מתכותא ער איז געזעצן על ואזיל רבי שמעון ברבי ולא קם מקמיה ווייטער רבי שמעון ברבי איז דער וואס גייט דורך און דער וואס זיצט דארט איז געווען א אנדערע אמורא נישט אויפגעשטאנען רבי שמעון ברבי האט מקפיד געווען והקפיד ואתא אמרה ליה לאבוה שני שלישי שליש שניתי לו בתורת כהנים צוויי ניינטלעך האב איך אים, צוויי דריטלעך פון א דריטל האב איך אים אויסגעלערנט, ולא עמד מפני, ואמר לו, און זיין טאטע האט אים געענטפערט, שמא בהן יושב ומהרהר, ער האט אים געזאגט, האסט אים אויסגעלערנט אזעלכע פעסטע זאכן, ער האט דיך בכלל נישט געזען, פארקערט, ער הארעוועט אין דיין סוגיא וואס דו האסט אים אויסגעלערנט, ער האט נישט באמערקט דו ביסט דורכגעגאנגען. פרעגט ווייטער די גמרא, טעמא דבהן יושב ומהרהר לאו הכי לא, דא זעט מען כאילו אז רבי איז אויך מסכים צו זיין זון'ס טענה. נו, זעט מען דאך אז מען דארף אויפשטיין בית המרחץ אויך, ענטפערט די גמרא לא קשיא, הא בבתי גואי, הא בבתי בראי. אינעווייניג מען גייט אינגאנצן אן בגדים איז טאקע נישט קיין קימה שיש בה הידור, אבער בתי בראי איז מען געווען אנגעטון, מען גרייט זיך, דארטן דארף מען אויפשטיין. הכי נמי מסתברא, דאמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן בכל מקום מותר להרהר חוץ מבית המרחץ ובית הכסא, און וואס זאגט אים רבי, מ'האט מהרהר געווען, מען טאר זיך נישט מהרהר זיין, נו זייער גוט, דא איז געווען אינדרויסן. אבער די גמרא איז דוחה די ראיה, ווייל דילמא לאונסיה שאני, וואס זאל מען טון? לאונסיה, די מח, די מח לויפט אים. יא, ס'איז א. שטייט נישט דא בפירוש. יא. אינטערעסאנטע זאך, ער זאגט תרומת הדשן האט א לימוד וועגן דעם, צו א מענטש מעג זיך מעיין זיין אין דברי תורה פאר ער גייט אין בית המרחץ, הגם אז ער ווייסט אז וואס גייט פאסירן שפעטער איז אז לאונסו גייט ער טראכטן אין דברי תורה. זייער אסאך מאל איז דא אזא אזא מין מציאות ספעציעל ווייל ווען א מענטש גייט אריין אין אזא מין מקום איז אדרבה ער לאזט אפ זיינע פריערדיגע מחשבות יעצט איז אטאמאטיש קריכט עס צוריק צו די פריערדיגע זאכן יכול יעצום עיניו כמי שלא ראהו אן אינטערעסאנטע שטיקל ברייתא פון הוה אמינא אז מען פארמאכט די אויגן און ער מאכט זיך כאילו ער האט נישט געזען און זאגט אויף דעם די תורה ויראת מאלקיך פרעגט די גמרא אטו ברשיעי עסקינן איך פארשטיי נישט, מען רעדט וועגן רשעים, די פסוק דארף מען זאגן מען טאר נישט אזוי טון? זאגט די גמרא ניין, איך האב געמיינט א למעשה'דיגע זאך, אלא יכול יעצום עיניו מקמיה דנימטיה זמן חיובא, דכי מטא זמן חיובא הלוך חזור לא דקאים מקמיה. אפשר קען איך פארמאכן די אויגן ווייל איך בין באמת, איך האב עס פארמאכט פאר די צייט, איך האב נאכנישט געזען, און נאכדעם קומט אויס אז בשעת מעשה זעט ער אים נישט. נעם למשל א מושג פון א, אויף קיין איד נישט געדאכט, א מושג פון א אונן, און ס'איז דא א שטיקל ידיעה וואס איז אנגעקומען, ער וויל נישט הערן די ידיעה, ערשט דאווענט ער מעריב, נאכדעם דרייט ער זיך אויס. אזוי, אזוי, אזוי טוט מען. בגדול אזוי טוט מען, מען ווייסט זייער פשוט אז די מצב איז זייער דאס, אבער ער האט נאכנישט געהערט. מעג ער נאך? איז דאס א שאלה, אפשר דא ער נאך נישט מחויב צו אויפשטיין, ווייל ס'איז באמת ווייט, איז ער פארמאכט די אויגן און ווען ס'קומט אריין, ער האט באמת נישט געזען, תלמוד לומר תקום ויראת, אז זאלסט וויסן אז מ'זאל זיך נישט זוכן מהלכים צו זיך פטר'ן פון מצוות. איז די מפרשים זאגן אז די משמעות אין די גמרא, ס'איז דאך א קשיא מיט א תירוץ, וואס האט מען אויפגעטון מיט די תירוץ? די עיקר, אז באמת ווען ער איז עוצם עיניו אויף אזא סארט אופן קען מען נישט זאגן אז ער איז א רשע, ניין, ווייל ער איז באמת פטור, קענסט אים נישט מחייב זיין, נאר אויף דעם שטייט ויראת, אט אזוי, אויף דעם אז זיך ארויסדרייען, ס'איז א אנדערע זאך, נישט די פשט איז אז ער איז עובר געווען, נישט עובר געווען, ער האט זיך ארויסגעדרייט פון א מצוה, אויף דעם שטייט ויראת, דריי זיך נישט ארויס. יא, זאגט די גמרא ווייטער, תנא, איזהו קימעא שיש בו הידור, הוי אומר זה ארבע אמות, אז וואס הייסט טאקע נאנט? נאנט הייסט ארבע אמות דעמאלטס באמערקן. אמר אביי לא אמרן אלא ברבו שאינו מובהק, אבל ברבו מובהק, אז מרוב חכמות פון דעם רב דארף מען אויפשטיין מלא עיניו, ס'איז אפילו אפילו פון דערווייטנס. זאגט די ר"ן, וואס איז די סיבה? וויבאלד אז מ'ווייסט אז ס'איז א רבו מובהק, איז עס שוין ניכר אז ס'שטייט אויף אים אפילו ווען ער זעט אים פון דערווייטנס. ס'איז שוין א קימעא שיש בו הידור. סתם איינער איז דורכגעגאנגען. ס'איז אבער אויב ס'איז זיין רבי, ס'איז רוב חכמתו ממנו. זאגט די גמרא ווייטער, אביי מכי הוה חזי ליה לאודנא דחמריה דרב יוסף דאתי הוה קאים, ער האט נאר געזען די אויער פון די חמור פון רב יוסף, האט ער שוין באמערקט, איז ער שוין אויפגעשטאנען, פארוואס? ווייל רב יוסף איז געווען זיין רבי מובהק. יא, אביי הוה רכיב חמרא וקא מסגי אגודא דנהר סגיא, ער האט געריטן אויף א חמור אויף די שפת הנהר וואס האט געהייסן סגיא. יתיב רב משרשיא ורבנן מאידך גיסא, זענען געשטאנען אויף די אנדערע זייט טייך ולא קמו מקמיה. אמר להו, האט אביי זיי געזאגט ולאו רב מובהק אנא, איך ווייס אז איך בין ווייט, אבער א רבי מובהק דארף מען מלא עיניו. אמרו ליה לאו אדעתין, דאס הייסט מיר האבן טאקע נישט באמערקט אז דו ביסט דא וויבאלד מיר האבן געטראכט אין לערנען. ווייטער האבן מיר געלערנט אין די ברייתא ר' שמעון בן אלעזר אומר מנין לזקן שלא יטריח, תלמוד לומר זקן ויראת, ער דארף אויך האבן יראת שמים נישט צו מטריח זיין. אמר אביי נקטינן דאי מקיף חיי, א זקן וואס ער גייט ארום און ארום ווייל ער וויל נישט מטריח זיין, וועט עס אים ברענגען חיות, יאריך ימים. זאגט די גמרא אזוי איז טאקע געווען, אביי מקיף, רב זירא מקיף, זיי האבן געזוכט אלע וועגן צו נישט ברענגען מענטשן זאלן מוזן אויפשטיין. רבינא הוה יתיב קמיה דרבי ירמיה מדיפתי, רבינא איז געזעצן א תלמיד לפני רבו ביי רבי ירמיה מדיפתי, חלף ההוא גברא קמיה ולא מיכסי רישיה, איז דער מענטש אדורך געגאנגען און ער האט נישט געהאט, ער איז געגאנגען מיט א הוילן קאפ, און אז אזוי אזוי איז ער דורך געגאנגען רבינא, אמר האט רבינא געזאגט כמה חצוף הא גברא, אז ער גייט אזוי בגילוי ראש בפני האדם גדול, אמר ליה דילמא ממתא מחסיא נינהו דגיסא ברבנן, אפשר קומט ער פון דעם שטעטל מתא מחסיא, ס'איז געווען זייער אסאך חכמים, איז וויבאלד אז ס'איז דארטן דא אזויפיל, ס'איז די שכנים זענען תלמידי חכמים, די שוואגערס, די, אלע זענען תלמידי חכמים, האבן זיי נישט געהאט אזא גרויסע יראת הכבוד פאר תלמידי חכמים. ס'איז געווען תלמידי חכמים מצויין שם. ווייטער האבן מיר געלערנט אין די ברייתא איסי בן יהודה אומר מפני שיבה תקום אפילו כל שיבה במשמע, דאס איז זיין שיטה, יעדער עלטערע מענטש דארף אויפשטיין, אמר רבי יוחנן, הלכה כאיסי בן יהודה, אז מ'דארף אויפשטיין פאר יעדע סארט שיבה. זעט אויס אז אגד האט אויך אנגענומען מיט דער שיטה. זיי לייגן די די מדבקה אויף די דארטן אויף די ערשטע צוויי זיצן אבער אלע מפני שיבה תקום. הלכה כאיסי בן יהודה. זאג יא אזוי ווערט געפסקנט. אין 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 געפסקנט ווערט אין סיי אזוי ווי רבי יוסי בגלילי כלפי חכם וואס איז יניק וחכים. אבער אויך זקן אשמאי. אזוי שטייט מען זאל אויפשטיין. יעדער מענטש איבער זיבעציג. ר' יוחנן הוה קאים מקמי סבי דארמאי. אט אזוי דא די גמרא. ר' יוחנן איז אויפגעשטאנען פאר די גוי'אישע עלטערע מענטשן, אמר כמה הרפתקי הדור עלייהו דהני. וויפיל דורכמאכן, וויפיל געשעענישן איז שוין געשען צו זיי, און צוליב דעם דארף מען זיי מכבד זיין. פארוואס אז ס'איז געשען הרפתקי? אט אזוי רש"י זאגט וראו ניסים הרבה ומופתים, מורא'דיגע זאך, הפלא ופלא, ס'איז אזא יסודות אין אמונה, זיי האבן געזען ניסים ביי זיי, זיי זיי האבן הכרה אין די רבונו של עולם. א נארמאלע גלייכע גוי וואס האט אלץ געזען אין זיין לעבן, ער ווייסט שוין דעם אמת. שטייט אזוי, א יונגער מענטש זיינע תאווה איז אזוי שרייעדיג, אז ער פארקויפט לאקשן מיט אפיקורסות מיט זאכן ווייל ער ער האט נאך גארנישט געזען, אבער א מענטש, ער האט שוין געזען אזויפיל מאל, די טויט איז שוין געווען א האר, ער האט געזען, ער האט גוט גוט געזען די רבונו של עולם, דארף אויפשטיין פאר אים, דו דו דארפסט דארפסט זיך אסאך לערנען, רבא מיקם לא קאי, הידור עביד להו, רבא. האט זיך אזוי גערוקט, פשט איז ער האט נישט געוואלט אינגאנצן אויפשטיין, אבער ער האט געוואלט ווייזן א סארט הכנעה. אביי יהיב ידא לסביה, ער פלעגט געבן זיין האנט אז עלטערע מענטשן זאלן זיך אנשפארן אויף דעם. רבא משדר שלוחיה, ער האט געשיקט די גבאי אז די גבאי זאל עס טון. פאר עלטערע מענטשן. יא. די מאירי זאגט אז אויך די מעשה מיט די קומענדיגע איז געווען בזקנים נכרים. יא. אבער עס איז א מחלוקת ראשונים. עס איז א מחלוקת ראשונים צו די מעשות פון דא און ווייטער זענען געווען ביי גוים צו ביי אידן. א עלטערע מענטש זאל זיך אנשפארן, ס'איז דאך א גמילת חסד. רבא משדר שלוחיה די גבאי זאל זאל אים העלפן, רב נחמן משדר גוזאי, ער האט געשיקט אזא משרת זיינער, אזא נידריגע דרגה, ער האט נישט אזוי, ער האט נישט געוואלט אליינס העלפן, ווייל ער האט נישט געוואלט מזלזל זיין כבוד התורה. אמר אי לאו תורה, קמי נחמן בר אבא איקרי בשוקא. ס'הייסט, איך בין זיך נישט מכבד אלס זיך אליינס, איך וויל נישט אז ס'זאל זיין א בזיון פאר די תורה. זאגט די גמרא, אמר רב אייבו אמר רבי ינאי מ'קען רבי ל"ג עמוד ב', אין תלמיד חכם רשאי לעמוד מפני רבו, אלא שחרית וערבית, כדי שלא יהיה כבודו מרובה מכבוד שמים, נאר צוויי מאל א טאג. זאגט רש"י שהרי פני יוצרו אינו מקבל אלא שחרית וערבית, הלכך מי שעומד מפני רבו שחרית אינו רשאי לעמוד מפניו אלא ערבית. א נייע הלכה, מ'מעג נאר אויפשטיין צוויי מאל. מיתיבי פרעגט די גמרא רבי שמעון בן אלעזר אומר מנין לזקן שלא יטריח, אונז האבן געלערנט דארט תלמוד לומר זקן ויראת, אז די די זקן דארף אכטונג געבן נישט מטריח זיין, ווי אמרת אז בכל אופן מעג מען נאר אויפשטיין צוויי מאל א טאג שחרית וערבית בלבד, אמאי לא נטרח חיובא הוא. כ'פארשטיי נישט. וואס האט די זקן געטון אז ער האט מטריח געווען? זיי מיר מסביר. דער איינמאל אינדערפרי, דער איינמאל אינדערפרי, דאס איז דער סדר, ער קומט אריין דער עולם שטייט אויף, איינמאל ביינאכט איז אויך דער סדר, ס'איז נישט קיין טירחה, ס'איז א נארמאלע זאך, ער קומט אריין שטייט מען אויף. אלא לאו, וויל די גמרא זאגן כולי יומא, כולי יומא פשט איז ער גייט אריין ער גייט ארויס, אבער אויב ס'איז דא א דין אז איך טאר נישט אויפשטיין פאר אים מער ווי איינמאל שחרית וערבית איז אויב אזוי וואו פאסיג טירחה? ענטפערט די גמרא ס'איז נישט קיין קשיא לא לעולם שחרית וערבית בלבד, ואפילו הכי כמה דאפשר ליה לא נטרח, ער זאל זען צו ממעט זיין אין דעם טירחה. יא. ער קען אריין קומען פון די אנדערע טיר. זיי דארפן טאקע אויפשטיין. יא, משתדל זיין אז ער קום אריין נישט באמערקן, אדער פון ווען אסאך קומען אריין פון א טיר וואס איז די נענטערע. יא. אמר רבי אלעזר, כל תלמיד חכם שאינו עומד מפני רבו, נקרא רשע. א תלמיד חכם, אבער אז אינו עומד מפני רבו נקרא רשע, ואינו מאריך ימים, ותלמודו משתכח, שנאמר וטוב לו יהיה לרשע, ולא יאריך ימים, כצל אשר איננו ירא מפני האלוקים. דער רשע האט נישט מורא פון גאט וועט אים נישט זיין גוט. איז דא לערנט מען אז טוב מיינט תורה, און ס'וועט ווערן צוגענומען פון אים די תורה, טוב לו יהיה לרשע. ער וועט נישט באקומען דעם דעם טוב דעם תלמיד חכם וואס ער ווערט אנגערופן ווי א רשע. נאר ער איז אזוי ווי א צל, ער האט נישט קיין קיום לעולם זמן, נישט קיין אריכות ימים. מורה זו אינו יודע מהו, וואס הייסט אז מען רעדט דא וועגן א מענטש וואס איז געווען א איננו ירא, תירוץ איז, כשהוא אומר ויראת מאלקיך, זעה איך אז ס'גייט ארויף, הרי מורה זו קיימא. איז דער פסוק גייט ער זאגן, איינער וואס איז געווען א אינו ירא, דאס הייסט, ער איז נישט מקיים געווען מפני שיבה תקום, ער איז נישט מקיים געווען עומד מפני רבו, ער וועט זיין וטוב לו יהיה, און אים רופט מען אן א רשע. יא, זייער זייער פחד'דיגע שארפע זאכן. יא, אבער די יסוד הדברים איז נישט פשוט. ווען ס'קומט צו די סוגיות פון מכבד זיין א רב, זייער זייער חמור, זייער זייער חמור. א מענטש מוז ווייזען הכנעה, אז מ'גיבט זיך אזא שפיל מיט דעם, ס'ענדיגט זיך נישט גוט. דארט שטייט אינו עומד מפני רבו, ווייל דארט איז דאס זייער זייער חמור. די עיקר דאס, עס איז משמע, ס'איז אזוי ווי מורה הלכה מפני רבו, רבו איז זייער חמור. זאגט די גמרא ווייטער, ווער זאגט אז ס'מיינט דאס? דא אין די תורה נאכאמאל שטייט ירא, ואימא מוראת ריבית מוראת משקלות, ווען ס'שטייט אז מ'טאר נישט נעמען ריבית שטייט ויראת מאלוקיך, און אויך ביי די ביי די אז מ'דארף אכטונג געבן ביי די משקלות, ענטפערט די גמרא רב אלעזר פני פני גמר, מצד ויראת אליין איז דא נאך פלעצער, אבער וויבאלד אז אין דער פסוק שטייט איננו ירא מלפני אלוקים און דארט שטייט מפני שיבה תקום, איז פון דא האב איך געלערנט אז ס'גייט ארויף אויף א מענטש וואס ער איז נישט עומד בפני רבו. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. יא, ער רעדט ארום, די מקנה רעדט ארום אז די גמרא טאקע האט געהאלטן אז ס'רעדט דווקא ביי רבו, און ער רעדט ארום ווי די גמרא האט געוואוסט אז ס'גייט נישט ארויף אויף יעדע תלמיד חכם. אבער ס'מיינט רבו, ס'איז זייער מדויק דא. זאגט די גמרא איבעיא להו בנו והוא רבו, מהו לעמוד מפני אביו. יא אפשר, דאס הייסט אזוי, דער זון איז דער רבי פון די טאטע, וואס טוט מען אין אזא מין אינטערעסאנטן פאל? דער זון איז דער רב, איז ער דארף אויפשטיין פאר זיין טאטע, מצד מצד שני דער טאטע דארף אויפשטיין פאר אים. תא שמע דאמר ליה שמואל לרב יהודה שני נא קום מקמי אבוך, רב יהודה איז געווען דער טאטע פון זיין טאטע רבי יחזקאל, אזוי איז געווען, רבי יחזקאל איז געווען פון די אמוראים, רבי יהודה איז געווען נאך שטערקער, רבי יהודה איז געווען זיין רב. אבער שמואל האט געדארפט אויפשטיין פאר זיין טאטע, איז מען דארף אויפשטיין פאר די טאטע אפילו דו ביסט די רבי. זאגט די גמרא, ס'איז נישט קיין ראיה אז אלעמאל דארף א זון אויפשטיין פאר די טאטע אויב די זון איז די רבי, אפשר נאר אזא טאטע, ווייל אפילו אז שמואל איז געווען די רב, אבער שאני רבי יחזקאל דבעל מעשים הוה. פריער איז עס געווען לגבי די סוגיא פון סותר את דבריו, אבער ער זאגט זייער א שיינע זאך, פריער האט מען געלערנט אין די גמרא אז רבי יהודה האט פארראכטן זיין טאטע רבי יחזקאל לא תיתנייה הכי, און שמואל האט אים מעורר געווען. יעצט דער עצם זאך אז ער זאגט פאר זיין טאטע לא תיתנייה הכי, די ווערטער הייסט אז ער איז א רב, ער זאגט פאר זיין טאטע מען דארף אביסעלע אנדערש לערנען, נאר שמואל האט אים געטענה'ט דו ווערסט נישט פטור פון כיבוד אב ווייל דו ביסט דער רב. איז די למשל, קענסט אויסלערנען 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 אבער ס'קומט צו סותר זיין, זאלסט נישט סותר זיין, זייער געשמאק מיט די גמרא, זאגט די גמרא, מ'קען אבער נישט ברענגען קיין ראיה פון דא צו אלעמאל, ווייל שאני רבי יחזקאל דבעל מעשים הוה, איז אויב אזוי, ער אליין מצד עצמו איז ער געווען זייער א גרויסער מענטש, און צוליב דעם האט מען געדארפט אויפשטיין פאר אים, דאפילו מר שמואל נמי קאי קמיה, די גרויסע שמואל איז אויפגעשטאנען פאר אים, איז נישט דא קיין ראיה פון דעם, אלא מאי קאמר ליה, איז אויב אזוי פארוואס האט שמואל געזאגט פאר זיין פאר ר' יהודה עמוד מפני אביך? דאס הייסט, לכאורה וואלט ער נישט געדארפט, עס איז אזוי פשוט דארף אויפשטיין, איז מסתם האט ער אים געוואלט זאגן א מימרא כאילו עס זאל זיין משמע אז אלע דארפן אויפשטיין פאר זייער טאטע. ענטפערט די גמרא הכי קאמר ליה, שמואל האט געזאלט זאגן פאר רבי יהודה, זימנין דאתאי מאחורי, אמאל ר' יחזקאל קומט און דו זעסט אים נישט, קום את מקמיה, ולא ת, עס הייסט איך זע אים נישט, שמואל האט געזאגט פאר רבי יהודה, דו לערנסט ביי מיר, מען זאגט אסאך מאל אמר רב יהודה אמר שמואל, האט ער געזאגט אויב דיין טאטע קומט און איך זע נישט, ווייל איך זאג די שיעור און דיין טאטע קומט פון אונטער פון מיר, איז דו שטיי אויף פאר אים קום את מקמיה ולא תיחוש ליקרי דידי. אבער ער האט אים נישט געמיינט צו זאגן עפעס נייע הלכות, לסיכום הדברים האבן מיר נישט געברענגט א ראיה צו דער מושג צו א זון דארף אויפשטיין פאר די טאטע ווען דער זון איז דער רבי, און די ראיה פון רבי יחזקאל איז נישט קיין ראיה, איז מיר ווייסן נישט. שוין. עד כאן.